Erasi akaisara nukanyape olapalo kantauni okarulo ilukumini yare kida kaisare kede iuni na emukaga ngisida ebeitor etimulo Etop radio nepepe kede TV is aipejo ikin district aloko kalaki ido orai otemlo ko Otuboi kano aimoro moron kede apupok radio nepepe kede asesenak television timu ngesiber egeuni aitala adekisna Otuboi Health Center 3 nepepe kede akorakin aokot usodido konye amunyolet ain nepun kiding etimulo Etop radio kede TV East Ebolia ikinete kede Otuboi United FC irwana po eminada aijanaki otoma chipakitu kwa minikoni kede jiti otoma putusha konye otoma na yosi kwa anwangare radio nepeke de TV neja ateke ido otoma pakyangi le raine mukaka kaisara lukanyape balda bombe ja saina petani toloshi ni dumna jogombe ni na sodi tiberi buni etalaon adekisingin nada Otuboi Health Center 3 ido idaunen ibuna nda bonebe itolosingin ojasi etonga ateke yanyunda bombe ja ikininyo awokotna edolo do bon nepeno sani kanyangon kwangin ibuna ja utkede abolia nada emopira nara duchi chambo otoma abolia show ngese pedotare toma inapaki kedani dio borekere kwape etimu loda Etop radio nepeke de TV East kapakina Solomon Eramu loda erai captain loka Etop radio nepepeke da TV East ngesida imanit awaken Otuboi United igolon kongal mokinjo okingangi nebe idaw so ay jey kina okot osoda pier adekis yo budojo da o wanyu talanta ni jey Etop radio kada TV East konyen Nathan Olemo tutuoron loko Otuboi United ngesida ebala ebe mam kesida iriangriangasi narai idartos konye kesi aparitingin poyo jome kala ki dedede mano to butu do tarwe kanyape Etop radio tebi no we na wakide timere itebi no I kone wadwali romo Otuboi Health Center 3 the process mai ko dwaliro mupira da yarobedo do ikere no gamo jogi pien jogi ongato sana gimito timo jame maura digi yamo dabe gikapakin megwegwe odudu sana di makre kede kome obol so jome Otuboi dede mostly Otuboi United ikere no megam Etop radio ogam gikede chunya chiel pacho Kanuka TV East Habat Paul Eyoku Kanuka Etop radio Habat Paul Eyoku